An dong abedo ka rabo pacona araba, pien wun lutwa nyo jo me paco bota kany pe wumaro an. Lok ada? Lok ada? Wumara we? Tin dong atye kany ma kome. Ka dong ngat a wange dong dek neno an dong tino kanya akanya. Pien atye ba ngo? Mego Santa kacel ki Speaker ki Councillor 5 weny ma tye kany ki Councillor weny ma tye kany ki President me area ni Mego LC1 apwoyi ba. Lutwa loko lokke mapol. Acako rwatte ki dano mapadi padi cako odiko. I kine obedo jo ma loyo lok me ot yat laco. Obedo anywako kweda tam. Pien meno ma dano tye kwede kombeddi-ni nenone papat. Nenone kineno ni ol aromo timo gin mo pi lutwa. An pe ainyo tic, an pe ainyo yweka, ento kerra pud tye, pe abedo ka wakke i kin lurok ni an lalonyo kun nongo lutwa peko diyogi. Omiyo alego omegana mukene pe gunen marac ka onongo wan Acholi onongo wabedo piny waneno kero pa ngat moni kacel acel, nga ma romo timo dogo kori-ni, nga ma romo timo dogo kori-ni, weki peko ma tye-ni warum woko, wek ka yamo romo kuto dano i kit me lonyo, wek yamo okut dano. Meno tam ma eno ba. Ento, ento tam papat, tam papat. Ci keta tam papat-ti onongo giket jami weng i tic. Ngat acel acel ma twero i level ma en tye iye bene oti. Pe okweyo gin mo keken. Ngat mo keken mubino ni mito miniwu kony pien an mukela-ni wek atute ka aromo loko kwowu kadi atimo mo manok olo nongo omiyo kony. Bene pe amito obed ki apokapoka mo, pe obed ki apokapoka mo. Angeyo ni wun wutye kany, tam weng papat, dano weng pe tam adi, ento ngat moni gwok ca kede tamme pokke kwidi, pien pe owinyo lokki, pe ongeyo kiti, ento ka owinyo lokki, oneno kiti, kare me pimo latili, tamme bene romo lokke bedo dano adana ki jo mukene-ni. Tam pa dano pe gidiye ngat mo. Ka wiwu po, Mego Santa, ka wiye po ki jo mukene i kinwu kany, i mwaka mukato angec, ma romo apar okato angec, abedo ka wot i ki Acholi, abedo ka donyo i Bolicuk i level mapapat. Pe adwogo cen ni agam nyo apenyo wel cuk ni dong oo adi dong odwoka cen. Onongo nino mo adwogo i kin gang abedo ka penyo gin mo ni odwoka cen. Oweko omera forget. Lubanga oket tipone ka maber. Owacca nino mo ni otema, In mono ikonyo dano, iwilo pikipiki ki bodaboda, dong nino moni dong gupwoyi? Forget ba. Omera dong pe. Nga ma diki ma gubupwoya? Ka wabupwoya, bibedo ber. Ka pe wabupwoya, atenyo teke bot Lacwec. Dong gin okela jami 23. Lawu maka. Coc okatti kit ma lonyo tye kwede i but piny ongwen ducu me Uganda nyo i dictrict acel acel. Ka ma an aa iye i Nwoya, level ma pe dok Can mere tye, ento pe dok odiyo dano tutwal, tye pacent ma romo 70 jo ma olo olo giwinyo maber. Ento o i level eno nining? Oo i level eno ni pi en an acako lok me pur madit, oweko mune mukene, jo mukene, lutwa mukene gudonyo i pur. Nwoya kombeddi, nwoya district acel keken. Tye ki trakta ma romo 500. Omiyo lawor man kare ma an abino kany abedo ka rwato ka bedo tam pe an ange ni but taun mukene tye ki ngom madit. Acito pa mina no anongo gitye ki ngom madit ci apenyogi ni wupur ki ngo? Ni gipur ki okori gipuro awak. Awaco bote nwoya dok me awak ki okori dong pe. Wan dong ka kweri wadoyo ki doo, pe wapuro ki poti. Omiyo komyero akwanyo trakta aryo i kin trakta ma atye kwede wek okony lutwa me pa mino no. Komyero gupur gwok makato eka 200. Awinyo totwal eka ma itye kwede romo 500, ma abipurigi, abitengigi, abikelogi bene kodi. Ci dong botwa kany kanyagwoga, wun wungeyo poto kany poto peke, pe kumeno? Omiyo awaco ki mego Santa ni onong gurup. Ma an abidonyo iye i gurup kacel acel. Wek otin awacci abin anen ka gurup i komgi tye. Wuneno ngo ma Mego Santa owaco ni gurup-pi tye ma kome. Duguna ma dong abidugo kany, abidugo dong me donyo i cuk acel acel. Abidonyo macalo General, bae donyo macalo MC. Me bedo i member, amito alok style me bedo member ko. Wun lakonyo koko iye? Adonyo i gurupwu? Wukwora dong adugu. Ki bene kiwacca ni mege tye ka tute kany ni kicito i Onyama. Ka rego. Ci apenyogi ni gimito ngo, ni gimito cuma. Cuma mo obedo ni twero ka iloko lok me cuma, an angeyo level me cuma mapat. Weko bene wanyamo lok ki kombeddi, pien an pe angeyo ni cuma ni size kite eni. Ci awaco ngom tye, ci omego Santa wek ngom tye. Pi tutunu. Awaco ki mego centa, Santa ni abikelowu cuma. Ci akelo latin cuma-ni, an alwongo latinne. Awaco ni min cuma dong abikelo, pien en owaco mito pi kanya Coca-Cola. Ci. Mego Sandra, pi kanya agoga okolo latin cuma ni romo dano ducu, ci dong okur ma kome, ento ma kome ni tiyo ki mac. Ci ma nyuto ni ka ma kome ni obino ma tiyo ki mac, pud neno tute, gwok abitute. Abikelone madit, bene abitute me keto transformer, abiketone, ento dong dwe ki dwe ka wun dong wurego, wun dong wubiculo ngo? Wubiculo mac. Ento kong ma tutunu, ma tutunu, kong dong kong imak tune ngo? Pien onongo pe angeyo plan ango ma tye. Ka ngat moni bot obino, odiyo bedo i korwu ki cuma mo, ogamo. Pe kumeno, pien dano obedo acika pi cuma-gu, ci ka ngat mo obino, pe gikel. Pien gin ma an amito ngo? Dongo lobo. Dong lok mukene. Ma councillors gubo bota ma gubedo ka penyo tamma, ma abedo ka penyo tam pa dano. Abedo ka wot lok me yo obedo kati. Waci gamente ocwalo ciling ento peko ma tye en aye greda. Agamo greda otiyo cabit aryo. Pud dok ocito amuro. Ento dok alego larema acel mukene ma omiyo buldoza kacel ki greda. Alwongo town, alwongo town clerk me bar dege laibi kacel ki omera kena ni pwoyo gukubbe. Gunen ni yo kimedde ki yabone. Ma mege eno-ni ma kancil owaco ni ma gimito compensation otimme ka pe dak wel okato lanyo ka wel ma en owaco ni abiculo pire. Wek ginen ni yo-ni kiyabo. I teng kabedo mukene bar dek layibi, mac peke iye. Aloko ki jo me mac, gibicako dwe-ni eni ni giryeno mac oo kabedo ducu. ka ma but citi kimedo iye. Aloko ki jo me pii, gumiyo gode pii kilomita ma romo abiro, ma guwaco ni gibimedde wek ka ma pii pe tye iye i but citi ooko ducu. Pien jo enoni weng lurema. Actually, wangeyo wunu mako lurem. Lurem ma kimako ni pe pi ii keni, mak lurem wek okony lutwu. Meno tute en obake. Lok mukene ma dong dano buloko oloko mapol eni, le en dong me kate report card. Ka wubuneno bore ki lacce, Meno tekke weng ducu, dwonge weng ducu, atenyo botwu. An pe anyato lok mapol me gengo ngeya, pe onongo nyal lok meno giloko lok me gengo ngegi. Atitwu gin ma aromo timone ki gin ma obitimme. Ka waloko citayil me lok macalo kaka. Kumeno ci kaka gudongo. Ma abino kany, awinyo pi peko mutimme. Ya pa alwongo ludito security woko weng ducu diki wek wabed kwedgi piny wanyam pingo Areny eno tye ka timme i kom lucwa. Amito gucitta. Ka goro moni tye, wek kiti ki lok me goro eno. Ci lucwa, jami ma kwako paco dwong. Ka in latin acola ada, ka gudo cwinyi, bene ibuto. Bene iparo, pien ateme ba, pol oteloko weny otelowu liweny, polle aketo cinga i komgi, gin bene gutute i level ma gitwero. Ento giwaco ni odoo pa latek nga gamo? Winyo lok eni ci ditte pe dit me nono, pe dit me nono. Ka ma aromo konye ki kaka, abikonye ki kaka pien angeyo ladit wi lobo ladit Museveni tye ki miti. Tye ki kero me konyo kaka i level mo keken. Ento pol kare wange ni dano ma en ekubbe kwede kwedgi wek eti gin mo ma wek okony kaka en aye yelo wiye. Ci an apenyo macalo mega macalo general ento ka dite maka. Gwok gumiyo kero, abicwalo ma kokowu nyo abicwalo dwonwu. Winyo ber ka karene oromo. Man pud kare me tic, pe kumeno? Wumiyo kori jo ma tye opic. An abino bene macalo latinwu madit, gin aromo timone wek atim. Wubed ki mwolo ka wudok paco, wudok maber. Ento awinyo ni politician obalo dano.